Ey, kon ta bai ku bo? Mi nòmber ta Zetsia Ponson, mi ta un informatiespecialist. Mi ta traha na Arubiana Caribiana, departamento di Biblioteca Nacional di Aruba. Na 2004 mi a kuminsá traha na Biblioteca Nacional i semper m'a gusta e trabou di bibliotecaria. Mi tabata kier a siña mas tokante di e trabou. Na 2010 m'a haya oportunidat pa bai studia na Hulanda. I einan m'a logra haya mi diploma di informatiespecialist. E parti mas dushi di mi trabou ta ora ku mi haya un mucha bin bishitá mi na biblioteka. Ora ku mi por yud'é buska un buki ke ta gusta òf informashon pa su werkstuk òf spreekbeurt, e ta yena mi ku felisidat pa mi por yuda un mucha. Algu hopi pret ku a yega i pasa mi na trabou par di tempu pasá, mi ta bai konta boso awor aki. Tempu mi a kuminsá traha na bibliotek, mi tabata traha na Bali. Bali ta kaminda unda bo ta drenta, bo ta entregá un buki, bo ta buska un buki òf bo ta bira miembro. Awèl un atardi mi ta sintá na mi bali einan, a drenta un mucha chikit asina, man tení ku su tata. E mucha wak mi einanan di leu, el a keda pará ket asina. Tempunan ya, mi kabei tabata blònt manera awó, pero mi tabatin algun strepi bèrdè den dje. E mucha keda wami, e di ku su tata, Papi, e señora tin kabei bèrdè. Papi ta kere ke ta bira un Hulk? Muchanan, un konseho mi tin pa boso awe, Keda semper kaweta pa informashon i kòrda lesa mas hopi ku bo por, paso mas bo lesa, mas sabí bo ta.